Алтыс норуоттар иккердларынааҕы Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар иитиннэн Саха сиригэр ЮНЕСКО шедеврдарын үһүс фестивала бүгүн аһылынна. Улахан тэрээһин үөрүүлээх аһыллыытын сиэрэ-туома орто дойду киэҥ туонатыгар буолла. Манна биһиги корреспондеммыт Александра Охлопкова үлэлиир уонна телефонунан сибээскэ тахсар. Саша, үтүө киэһэнэн бу чааска фестиваль аһыллыытын туһунан тугу иһитиннэриэҥ этэй? Люба, үтүө киэһэнэн. Уһун орто дойду киэҥ уораҕайыгар Саха сиригэр үһүс төгүлүн ыытыллар ЮНЕСКО шедеврдара диэн аан дойдутааҕы фестиваль үөрүүлээх аһыллыыта буолла. Бэтэрээҥҥэ барыта уон дойдуттан 70-тан тахса киһи кыттыыны ылара күүтүллэр. Ол курдук Грузия, Азербайджан, Китай, Корея, Япония, Испания уонна да атын дойду бастыҥ ырыаһыттарга биир сиргэ түмүлүннэ. Бу кэмҥэ улуу омугун түмсүү образа бэйэтин ураты культуратын билиннэрэр. Араас омук ааттаахтара үйэлэри уҥуордаан кэлбит бастыҥ баайа, өлбүт сүрдэ тутуһар биир сиргэ түмүллүбүтэ норуот сомоҕолоһуутун, дириҥ культура быстыбат күүһүн бэлиэтиир диэн фестиваль кыттыылаахтара бэлиэтииллэр. Бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан 10 күн устата Туймаада хочотун бастыҥ саалаларыгар ЮНЕСКО шедеврин кэнсиэрэ ыытыллыа. Оттон бүгүҥҥү тэрээһин саха омугун сомоҕо үҥкүүтүнэн өрөгөйдөөх оһуокайынан түмүктэнэрэ күүтүллэр. Бу чааска иһитиннэриим бу курдук, Люба.